Вожатӑйсем кичемленме ан паччӑр, выляма, савӑнма май пултӑр, тутлӑ ҫитерччӗр. Ачасемшӗн лагерьте ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ. Ашшӗ-амӑшӗшӗн вара тӗпренчӗкӗсен хӑрушсӑрлӑхӗ. Лагерьте ют ҫын ан кӗрейтӗр, шӑнса ан пӑсӑлччӑр, апатпа ан наркӑмӑшланччӑр. Хулари вӗрентӳ пайӗн комиссийӗ те «Березка» лагерьте пулнӑ май ҫак ыйтусене ытларах тимлӗх уйӑрчӗ. Тӗрӗслеве тухнисем йӗрке хуралҫипе пӗр чӗлхе тупса лагере кӗрес шухӑшлӑччӗ. Анчах та вӗсен тӗллевӗсем пурнӑҫланмарӗҫ. Хуралҫӑ вӗсене алӑкран малалла кӗртмерӗ. Ҫапла пулмалла та, кирек кама та кӗртме юрамасть. Ача патне килекен ашшӗ-амӑшне те алӑк патӗнче ҫеҫ калаҫтараҫҫӗ. Ачана пӗр е ик кунлӑха илсе каяс тесен те ятарлӑ журналта ҫырса хӑвармалла. Малалла тӗрӗслеве тухнисем ачасене мӗн ҫитернипе кӑсӑкланчӗҫ. Ҫимӗҫсен пахалӑхне куҫпа пӑхса хакланӑ хыҫҫӑн ӑҫтан тата мӗнле илсе килнине документсем тӑрӑх тишкерчӗҫ. Столовӑйӗнче шӑпах кӑнтӑрлахи апат хатӗрлеҫҫӗ. Пылак кукӑль-булка тата улма яшка плита ҫинче пиҫеҫҫӗ. Вунӑ кунлӑх меню пирӗн. Ҫав менюна пӑхӑнса эпир ӗҫлетпӗр. Мӗн ҫырса параҫҫӗ, ҫавна пӗҫеретпӗр. Панах пирӗн кӑнтӑрла пулӑ каять, хӑйма соусӗпе. Тураса пӗҫернӗ улма, пӳре мар вӑл. Вот. Ҫана паратпӑр. Но ӑна ачасем лайӑх ҫиеҫҫӗ пӳрене, картошкине, ӗнтӗ улмине. Ну, пулла ытлах ҫиесшӗн мар. Ӑна пӗчӗкрен хӑнӑхтармалла ашшӗн-амӑшӗн. Вӑл пулӑ питӗ усӑллӑ, унта кальци, магни. Шӑпӑрлансен хӑрушсӑрлӑхӗ те малти вырӑнта. Ҫавӑнпа та кашни ушкӑн ҫумӗнче вожатӑйсем пур. Вӗсем ача ӑҫта тата мӗн тунишӗн яваплӑ. Йывӑр лару-тӑрура вара полици ӗҫченӗсене те чӗнсе илме пулать. Ӑна валли хуралҫӑ ҫуртӗнче ятарлӑ пускӑч вырнаҫтарнӑ. Паянхи тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ тума пулать. Ачасем тутӑ та савӑнӑҫлӑ. Уҫӑ сывлӑшра тӗрлӗ вӑйӑсем выляса вӗсем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Кашни ҫурт ҫинче тенӗ пекех видеосӑнав камерисене курма пулать. Комисси лару-тӑрупа кӑмӑллӑ юлчӗ пулин те кунпа ҫырлахмӗ, ытти лагерьсене те ҫитӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев.